Horas malihita salahutna. Huria dituhata di bagasan Yesus Kristus. Ada orang satapuga parmingguata di bagasan tikion, martang yang mahita di bagasan rohatabi. Amen. Mari demahita. Dohot goarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tol di purbadia, nat mapalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba ede nay baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuhona, nunga di papatar ibana hati korana diadupan ni akka si pilibigu. Nunga ditupahi tangan syahuna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon say parohay mahami asaw duk hami Tuhan siniroham jalahot hami diha porseon nature asa totong makirim diha heheon dohot diha sangapusugot silehononmu Tuhan kana porsea diho. Amen.
Pati ni debata di mingguta sadarion imasian pati patuluhon dohot lapatanna. Pati patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay honauhumna do sugut akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang barujar-ujaran daroa manang mangaci marhiti-hiti goar ni debata ay dinatar sosak dohon di tangiang dohon di puji-pujian dosi dohonon goar ni debata idosahatna atong rak mangidugugo mahita tu debata lao mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu patikmi. Amin. Tatopoti madusat tanau gudang itu adupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasohatu dosan para siroha nasumurung aman Tuhan Yesus Kristus si panguluhami hami halak pardusan adangolon ro tujulu ni habangsa habadiaumi manopoti jala manganggukon dosa nami maca jojo tuara sahi hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pabahnan nami naroai dang huwa holongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami huwain kami dibaheni tamado rimasammu jala uhumomu hami tuhamatean sadeling dililing nai alai nama purus mahamin wain tuasini roham nagudangi mangidu sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami hala nadangolon. Amin. Baga-baga di bata taringon tu hasasaan di dosanta songonod dohata di Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aluje jalan asora
hupasonang pehamu, buat hauma au gakku tuhamu, guruhon hamu masyan au, aina lambok doau jalan nasere barroha, asa dapotan hasonangan tordimuna, ay lambok do au gakku, jalan yang do dohong lahu paposaton, hasa ngapan mani di batanda di gijang. Amin. Epistel di Bingkuta Sadarion iman atas surat di Pamuka Polsok 5 ayat sada sahat tuapat tajahama margani pasori dungi hui dama di balua gijang tadana asing na balga jala halamangan adoma pitu suru-suruan nau peopi tu hapersuhon na partuni air bagasan ido marujung rimas di debata. Jadi jehon nasida ma eden di bungsa naposo ni debata doho eden biru-birui akanin nama nabalga jala halongangan do akka ulaunmu ali Tuhan debata si gonggong saluhutna natigor jala nasitong do akka dalanmu ali raja ni akka bangso. Ido sahatna martua do akan atau mangihon hatan di bata jalan au peosa. Amin.
Tahatindakon maha perseo tai somon nahinatindakon idong atas saha perseo di sandok portibion rap mahita mandok Allah sia di bata Jawa ia malu kasih nama malai Allah sia Yesus Kristus kami di bata Jawa dan sadari di mana dimulai saya dan bergaya sabda berbeda anda tapi gimana tim namasa di Huriata kor virtual kasih kuai Hallelujah.
Tapi gimana tinting nama sa di Huriata? Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 2 Mei 2021. Sada goar di Minggu kantate Edehon hamuma di Jehovah Ede nai baru pesalmen siawalu ayat sada. Topik Minggu Nasa namarhosa mamuji di bata. 2. Dak danak nasorang di bahasa-bahasa Tuhan tado sada danak bawa di keluarga Suyono Sitinja Inatai Rotua Rohayana Boru Lubis na jari Sabtu 6 Februari 2020 sada sektor Kampung Makassar Hipasdo dak danaki suaksongoni inang natorasna. Tolu ruas napida mulai sadarion Minggu 2 Mei 2020 sada nunga pindah huria sian HKBP Sutoyo keluarga kembar Nixon Simanjuntak Inatai Hemi Desriani Boru Sagala dua halak dana pindah huria tu HKBP Resort Harvest City Resort Citra Indah Jonggol Distrik 20 Walu di Boskap. 4. Pertanyaan sektor live streaming di Patupa do pertanyaan sektor di Huriata marhite ibadah online di gereja dohot live streaming hari Kamis 6 Mei 2020 sada mulai pukul 10.30 WIB nama kasuton sektor SMA sektor Penas dohot paduan suara Immanuel Pinangido tusude ruas na adong di sektor SMA sektor Penas dohot paduan suara Immanuel asaro madohoti partanyani link ibadah pertanyaan tersebut akan di-share melalui situa sektor 30 menit sebelum ibadah dan dimohon kepada jemaat agar men-share link tersebut kepada jemaat lainnya. Warta cetak dan warta baca ini sebagai undangan resmi. 5. Sermon bulanan seksi perempuan hari Kamis 6 Mei 2020 sada sektor perempuan HKBP Sutoyo patupahon sermon bulanan maringanan di gereja mulai pukul 10.00 WIB. Bantuan bencana alam Nusa Tenggara Timur NTT. Sadarion Minggu 2 Mei 2020 sada di sudai ibadah papung pengliat tujolon nilanggata duhita lau mengurupi dongata nahona bencana alam di Nusa Tenggara Timur NTT. Las marwata lau pasahaton pelani tuhatana mamaso-maso. 7. Gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP hari Minggu 9 Mei 2020 sada di sudai ibadah Duk Sipul Jamita Papung Penliat Tujolo Nilanggata Dohita marhite amplop dalata mengurupi dana pensiun HKBP Las Marwata Pasahaton Peleni Tuhan Mama Sumasu. Walu program tanggap bencana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon pelatihan tanggap bencana Pinagido tuakan naposo na olo dohot secara sukarela asa mendaftar tu sekretariat gereja. Sia sumbangan di jalo do sumbangan sian keluarga B Sihombing Inang Boru Panggabean sektor Jati Bening bunga altar untuk Minggu 2 Mei 2020 sada hamulateon nasida di Padonganion di Tuhan siap-siap sudah keluarga. 2. Seven Star Laundry sektor Warung Gudeg gratis laundry tutup altar gereja di Hamulateon Nasida di Padonganion di Tuhan siap-siap sudah keluarga di pasu-pasu tama keluarga anak pasaton sumbangani lau pasiko potitingon boima tajah di titing cetak songoni masa di titing di Minggu sadarion. Tapi gimana kor ama agape yuluti kor perempuan secara virtual.
Paliata Parjulu Dohot Padwahot Uhut Mamarende kita.
dameni debatana sumurung sian salhut roha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Waras madehita akamanggo tamuinang uriananya holongan ni Tuhata Yesus Kristus di minggu sadarion nunga masuk kita imaguar ni mingguta minggu kantate dipakulingi hatani Tuhata dohita ima sian pesalmen 150 mamukama ayat sada sahatu ayat napaunopon tapayuti hukma di bagasar rohata usaha madihita saluhuna didok hatana songonon. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai. Puji hamuma ibana dihajak kajang ni hagugo onnai. Puji hamuma ibana ala hagugo onna akka nasumurungi. Puji hamuma ibana hobar tu hinagudang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sayak dohot panotoron namar liat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sude namarhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ido sahana di minggu tasadario di do minggu kantate edeho kamuma di Jehovah sada ede nai baru jala topik ni minggu ta didokon segala yang bernafas memuji Tuhan nasa namarhosa memuji debata hurianan yang holongan itu Tuhata Yesus Kristus maredde dang malua sian nguluni ha Kristenota maredde doho memuji goar ni Tuhani dang terlepasi sian hanguluan ni halak na persea ganup ibadah ganup parpunguan natapa tupa ikon adondo paredeo ikon maredde dohita totuna bolo maredde hita tu debata laho patuduhon sian hadirion ni ngulutta adong pengakuan di bagasan mulut tahun bahwa Tuhan itu adalah perkasa, bahwa Tuhan itu adalah pergugun nasuhatu dosa. Alanido dalam setiap ibadah, setiap kebaktian ikon patupaut tado nyanyian manang paredeon di tonga-tonga ni persaurata. Totuna molo disukut tuhita hok bidohamu marede hampir sudedo mangalusi hok bido anggo marede tadado minggu sadarion minggu kantate pitoradong tulu markor secara virtual kor paduan suara kasih choir paropuan dohot paduan suara ama agafe tung saluhuk nado aka edde kor napinasaha nainakin tung macai uli-uli jala denggan-denggan binege nakin tetuna hamua kamang dohot tamuinang bahwa nyanyian itu adalah merupakan media komunikasi untuk bercerita. Nyanyian itu
adalah media komunikasi untuk bersaksi, memuji keperkasaan hamuliauni debata. Huriatta HKBP Targowardo gereja yang bernyanyi. Huria Maredde. Ido sahalak teolog namargoar Walter Lem Madokon, salah satu ciri gereja Batak adalah bernyanyi. Dalam setiap ibadah gereja Batak dipenuhi dengan nyanyian, baik nyanyian ibadah jemaat maupun kor kategorial. Anggo di huriat tahun adong 10 tulu na huboto paduan suara doho kor di tengah-tengah ni huriat tahun. Alanunga masih holhie kita ramaredde akka paduan suara doho punguan kategorial adong manadiba patupaho secara virtual songon naung ditampilhon nakin naung tabige. Ima salah satu ciri gereja Batak di Dokon Ibana. Jala memang terbukti doi. Dakola di Huria HKBP Sutoyo godang paduan suara. Alai dia kahuria-huria na asing na targowar gereja Batak pe. Saya gudang doa paduan suara manang paduan kor kategorial. Totuna molo maredde hita, molo markor hita, dada lahotu dirita, patu bege honotta kor doho eddeinon. Dada laho hola patu duho punguatai, bah omma hami, malodo hami maredde, jagodo hami patu duho suara nami. Dada songoni hita molo maredde manang markor. Tetapi pemujian kita, nyanyian kita kepada Tuhan itu hanya vertikal kepada Tuhan. Alani molo didokon Ibana bahwa gereja Batak itu adalah gereja yang bernyanyi. Tohoma songon nanidokni Martin Luther, ketika kita bernyanyi dalam ibadah itu, maka iblis juga akan ketakutan dan lari dari tempat kita itu. Alani holam mareddi naki kita sian edita nomor 10 pati ngator marikati sibolis sian lebungtai. Dangan ombe ngapit tormadier Ibana mabege suara ni hala Kristen na mangedehon edde puji-pujian maradopot Tuhani. Karena itu Bapak Ibu Saudara, ketika kita bernyanyi sesungguhnya kita diajarkan bagaimana kita menghayati nyanyian yang kita nyanyikan itu kepada Tuhan. Alani di bagasan minggutta sadarion molo didokon segala yang bernafas memuji Tuhan, nasa namarhosa memuji debata bahwa nafas kehidupan orang Kristen itu adalah memuji Tuhan. Molo tahatai taringot tuhosa, orang yang bernafaslah orang yang hidup. Orang yang memuji Tuhanlah imannya yang hidup. Molo nunga somarhosa bejolma badang bowi be maredde. Dan bowi memuji Tuhan. Tetapi dalam firman ini di ayat onomi di dokor sudena marhosa ikon memuji Jehovah, haleluya. Halak namarhosa ima halak natotong memuji gowar ni debata. Amo kamang dohot tamuinang totuna naing dohononna saluhut totalitas ni ngulut tau kapenang sasitong na ikon memuji gowar ni Tuhanido. Saluhutna hadirion ni ngulut taon ikon memuji gowar ni Tuhani. Jalada gabi suku-suku kuhita buasa iko pujiot ta Tuhani. Apakah Tuhan itu kurang pujian? Atsura so dipuji jolmai pe Tuhani sasitong nadang rugi Tuhani. Alai hita do narugi hamua kamang dohot tamuinang anggo suta puji Tuhani. Alam memang walaupun Tuhan itu dipuji atau tidak dipuji, tetap Tuhan itu marhamulia. Tetap Tuhan itu mulia, marhasangapon, marhagogoon.
Alai molo suta puji Tuhani rugi mahita. Harugianna dan tapuji Tuhani dan tatadda hagogoon keperkasaan dari Tuhan itu dalam hidup kita dan jonok kita maradopon ibana marhite pamujiotai. Karena itu parpesal memadokon sude namarhosa ikon mabuji Tuhani. Asa jolmana mangunu ikon mamuji Tuhani. Alan itu tuh alasan napa duahon puasa ikut pujiota Tuhani. Pemujian itu adalah keharusan dan kewajiban bagi setiap orang percaya. Dan pilihan sasitongna pamujioni. Tetapi itu adalah kewajiban. Tapuji Tuhani karena keberadaan dari Tuhan itu. Dan dialah memang yang harus patut, yang harus dimuliakan, dipuji. Jadi Tuhan itu harus dipuji. Dan bu hitamadokon pilihan do anggo memuji Tuhani daun. Tetapi memuji Tuhani itu adalah kewajiban. Alasan apa dua hon puasa tak puji Tuhani di bagasang mulut tahun ala tak sadari pembahenan ni Tuhani di mulut tahun. Bila kita menyadari saluhut di perdalanan ni mulut tahun, saluhut pasu-pasu na pinasahan ni Tuhani di bagasang mulut tahun, totuna tamama iko pujiota Tuhani. Tamama ikon pamujiota jala pasangapota Tuhani di bagasan perdalanan ningulu tahun. Dangadong be sidalian, dangadong be dohonotta, dangadong pembahenan ni Tuhani di ngulukon. Dangadong dope namasa nadinggan di bahet Tuhani di ngulukon. Tetuna pamujio di goar ni Tuhani dada tergantung perasaan ni ngulutta. Unang tiki lasrohata bah ringkas mau bah memuji kuarni Tuhani. Alai ditiki adong pojok di rohata gabero hitamadokon anggo sadarion tangruau tu gereja memuji kuarni Tuhani. Saya majolo alana gudang nuaing nahubi kiri ninna rupani. Karena itu memuji Allah bukan tergantung perasaan kita. Molo mukdo hita sadarion bah ringkas memuji Tuhan. Alai molo kecewa do hita sadarion soma jua memuji Tuhan. Tidak seperti itu Bapak Ibu Saudara. Langsung alai nakik kudokon bahwa memuji goar mi Tuhani ima sada kewajiban ni ngulu ni hita naposea ala pambahenan ni Tuhani di nguluta. Jalan apa tuluhon wasa iko pujiota Tuhani. Tapuji Tuhani ala tasadari adong hubungan na mangulu hita dohot debatan. Ada relasi yang hidup antara kita dengan Tuhan itu. Molo adong do kesadaran na songoni di bagasang mulutta bahwa saya ada hubungan yang hidup dengan Tuhan itu, tapuji mak warni Tuhan. Gabi papujion di bagasan warni Tuhan. Alani kamu kamang do tawinang natulu alasani iko gabi odol do di bagasan mulut tahun. Asaunang gabi songon nahudok nakin bahwa pemujian kita itu tergantung perasaan dohot situasi ni muluta. Aladong do hea hujaha di suraton akadongan ternyata adong do edeni parkos. Edeni anak kos. Au ya PH do markos au tiki siatar. Ibarat daftar laguna, daftar pemujian. On tergantung perasaan di mana. Molo minggu perjuluin na
moloro kiriman sian huta pitur taburu denon. Semua bunga ikut bernyanyi. Atur senyum-senyum may banat tong. Arwat tong kirimakan. Alai di minggu paduahon berdalam ma kirimanon otik-otik habis. Tur dihon di bana ma kasihnya seperti sungai. Nah, berdalam betok otik-otik. Di minggu patuluhon ngaminipis be kirimanon. Pitur dihon di bana ma ku tahu Tuhan pasti buka jalan. Enggak, dah habis betong otik-otik kan, tinggal otik naik nama. Jalan memang disadaran doi. Alain waeng bulan muda do bete. Semua ikut, semua bunga ikut bernyanyi. Soni do detan waeng. Minggu pau patong nggak habis be. Terbatas do kiriman nonton kan. Pitur dede homa. Tuhan kasihanilah, Kristus kasihanilah. Nang dong be. Minggu palimahon nggak mulai be mamit jamat tong sandongan na. Jal-jaweng ba? Dijaweng mijo nina. Pitur dede honibana ma saya lihat dongan non atau kepeng tong pijama kan. Dalam Yesus kita bersaudara. Indai bana. Pitur di leodi, age coba hamon no. Mau lepas di minggu palima honi. Lapatanna memang saya jodoh kita memuji Tuhan ini tergantung perasaan doho situasi ni ngolutta. Alayang go parpesal med di bagasa turpukosa si tongna naing mangodol hotu bagasan ngolutaon songon halak na porsea kita di Kristus Yesus. Setiap saat, setiap waktu, setiap situasi apapun yang kita hadapi, bahwa hidup orang Kristen itu memuji nama Tuhan, mangidehon gowarni Tuhani. Jala hidup parbue di panadautta di Tuhani. Sudah pabahenan na di bagasan mulut tahun. Lau sido nakim molo tajaha nakita payutihut epistel sian pangukapos 15 dung mamulus bangso Israel sian lau rarai na dipalililili halak Mesir nasida dung dibolus nasida sahat nasida taripar pitor maredeido nasida pitor diedeho kasida do ede syukur maradoppo debata ala naung diramoti debata nasida dipataripar debata nasida laho mengalewati laut rarai. Puji syukur bagi Tuhan yang telah menyelamatkan kami. Alanina parjulu didokot di bagasan terupuk tahun. Puji hamuma ibana di bagasan habadiaun naing. Di dia do taboto inganan habadiaun ni Jehovah di gereja. Pikirat tamat dokon inganan habadiaun ni debata ima gerejaon ima bagas joro jala di bagas joro ido debata maringan pa ado padok bohi tu bangsona nasai rade paimahon tona picang-picang manang pasu-pasu sian Jehovah naing jaloon di bangsoi asata rajumi do hamu akamang do tamuinang bagas joro ni debata ingana perjupangan tu debata nama ngului. Ala itu tu molo mangihutton apostel Paulus di sada Korintus 3 ayat 10 didokon ibana dang diboto hamu joro di debata do hamu jalato di debata maringanan di bagasan hamu. Naing dohonon na tuh kita bahwa sebenarnya gereja bukan hanya lagi tempat kediaman Allah. Dan Allah itu tidak bisa dibatasi oleh tempat dan ruang. Alai rohat tahun didokon apostel Paulus bagas joro ni debata. Inganan habadiau ni debata. Alani molosongon joro ni debata kita
inganan nito dini debata maringana di bagasan hita tamado hita memuji Tuhan ini. Tamado hita pasangapon Tuhan ini. Alani danga pala malonia nama redde. Danga pala malo main musik. Alai setiap kita bernyanyi unang mahita maredde marsi paula-ula. Tetapi bernyanyilah dengan ketulusan hati. Bernyanyilah dengan kesungguhan nanion cernih haporseaon tutuhani. Puji Tuhan do. Anggo di gereja HKBP Sedoyon sudido malo-malo padon soal. Sudido malo kategorial. Molo pesipata rupani adong siat dong anna. Songon nasala suara 2 do suara tului pitur ditobis kan. Tak. Padenggan suara 2 mi. Songon nasala suara opati padenge dah. Nah. Tetuna hamua kamang dohot taminang. Apakah pemazmur hanya ingin mengatakan kepada kita bahwa hanya bernyanyi memuji nama Tuhan itu? Edinai baru songguar ni minggu kantate sadarion tetuna dada gabe ciptaan na baru totong taidehon si ganupari. Alai edinai baru nyanyian yang baru itu tarida doisian hadirion ni halak Kristen. Tarida doisian pabahenan ni nguluna si ganupari. Ido edinai baru. Jadi dang sai tupudi belau pikiran na rupani. Anggo hami na julu songonod do inna. Saya terus maholan na julu. Anggo tiki na julu songonod do inna mo kan. Tetapi nyanyian yang baru itu edde nalelengi pedidehon. Alai molo ibaru terus rohani ibana. Ibaru terus pabahenan doho pangalahon ni ibana. Gak bisa ada edene baru doi. Idu arong do sada ciptaan ni padita jauh dulu 1000 sada ede manangkor tumat caita bodon edenon. Gabe imbaru mahamu dungmu ba pikiranmu. Arong do ede ni paropuan ni. Kolani do botom se. Gabe ibaru mahamu dungmu ba pikiranmu na. Ido na gabe sada edenai baru di bagasan ngolu ni halak na porsea pamuzion na tu debata. Alani hamu kamang do tamuinang kantate nyanyikanlah nyanyian yang baru bagi Tuhan itu maredde mangedehon edei sian hadiriota pabahenan ninguluta siganupari gabe doho majolma mangedehon edei. Napadua ho didokon puji hamu matuhani marhite aka uning-uningan. Anggo di gereja taun ngasomal tabaen jalanunga diiringi aka uning-uningan. Adong do gondang, adong do sarune, adong do sulin, adong do garatung. Jala molo hari-hari besar manang pesta gutilo saya tabatu padoi. Jala molo hari biasa, molo minggu-minggu biasa songonon, bah, saya mah holan trompet rupani. Jalan nabarpudi doko sudina marhosa ikon mamuji Jehovah, dakkola jolma hape ikon mamuji Jehovah. Alai sude natinopani debata mamuji Tuhani. Ido hea di doko sahalak bapak gereja namargoar Johannes Calvin bahwa dunia ini suatu panggung kemuliaan Tuhan, teatro glory day in Nebana. Semua makhluk memuji Tuhan
wasa ikon pujion ni saluhut natinoppani debatai, karena itu adalah sebagai jawaban atas kebesaran Tuhan itu. Dan dia katakan bahwa dunia ini adalah oratorium pujian terhadap Allah. Soli Deo Gloria, hanya bagi Tuhan kemuliaan. Molo panggung kemuliaan ni debatado HP saluhu nanti noppa ni debata portibion alani molo seekor burung berkicau menyambut sinar sang surya namarid di doibana sebagai ucapan terima kasih. Molo tabereng bunga-bunga mangerbang nama dok mauliate do ibana tu debata. Molo tabegi sungai mengalir doho akka suara ni hau ditobak na memuji do ibana di hasangapon ni goar ni Tuhani ima di doko Johannes Calvin. Dan memang semua yang diciptakan oleh Tuhan itu memuji nama Tuhan, memuliakan nama Tuhan. Alani songo kita zolma natinoppa ni debata tabuji ma Tuhani. Jala ido nagabe sifat khas ni ngolu ni napindaluan ni Kristus ikon mamuji Tuhani. Asa disungguli mahita marmihiti jami taon perjolo ringkas mahita mamuji Tuhani. Ringkas mahita mamuji Tuhani. Jala molo tarajumi ngulu tao doho nasa natinoppa ni Tuhani bahen hasonangan di ngulu taon di paingot hita memuji ibana marhite diritta hadiriotta marhite ede puji-pujian marhite panggulmiton ni ngulu taon. Jadi molo didokon nakid di bagasa trupuk taon puji hamuma ibana mardonga tali sayak doho panotor namar liat. Jala puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulila sasitongna naing mangarahon hita sude panggul miton ni ngulu taon ikon mamuji-muji kuarni Tuhani. Panggul miton ni ngulu taon ikon gabesada irama natabo molo ede adong do iramana kan jala ngulu toppe ikon adong do iramana. Molo nunga dong irama ni sada ede tabo mabigeon jala irama ni ngulu taupe kadang do hita digijang rupani alai kadang do ditoru kadang do ditonga-tonga kadang do dibolas ni rohatta alai buido ditoru hita juk rohatta ima irama ni ngului alani itu tu panggul miton ni ngulutta ikon gabesada irama menjadi sebuah nyanyian yang indah tarida mai sian pamujiota tu debata atong edeho kamuma di Jehovah sada edene baru. Amin. Martangi yang mahita pinuji maguarmu ale debata amanami namar hamangsa di Banua Gijang marhite-hite anakmu Yesus Kristus. Mauliate ma di sobahor rohanami di ho Tuhan di saluhut na pabahenammu di ngulu nami. Diringiri kodo perdalanan di ngulu nami sahat di bagasan tikion. Jala hudai hami ale Tuhan akka pasu-pasum napi nasahakmu di bagasan ngulu nami. Ale Tuhan debata manami dipakulingi sian hatam dohami di bagasa tikion asa totok kami memuji-muji ho di bagasan ngulu nami. Dileo kodope kesempatan di hami marhosa dileo kodope hanguluan tuhami ale Tuhan jala diuseho kodo kapasupasum di perdalanan ni ngulu nami
Tamama tutu pujian nami ho ale Tuhan di saluhut na pabahenammu nasaha di ngulu nami. Tamama tutu ale Tuhan edde honon nami edde puji-pujian maradot poko alani hagugu ommu nau paluau kami sian dosa dohot habatiani. Alani patut matutu ale Tuhan ikon pujian nami ho di bagasan perdalanan ni ngulu namion. Ajari matotok kami ale Tuhan. Asa totok kami malo laho mamuji guarmu nabadiai. Tudimma natotong maringanan di bagasan rohanami asalam ringgas kami mamuji ho ale Tuhan di perdalanan ni ngulu namion. Ale Tuhan de batama nami. Molo di pasada ho hami di tonga-tonga ni huriam mamuji pasangapon guarmu nabadiai alahu pakilalau kami ale Tuhan hodo pargogo nasuhatu dosa ni sito palangi do tanoon alani sai totong mapasunggul ho tuhami asa totok kami mamuji guarmu nabadiai di bagasat tikiopi ale Tuhan totong lobanon nami diaka pangiduan nami di ho marhite tangyang nami tuho diaka pelayanan di tonga-tonga ni huriam kapartangyangan doho aka pelayanan sermon kategorial suang songoni paduan suara saya totong parrohai hami ale Tuhan akan aposom aka parhaladum laho patupahon saluhuk nai di pakobasio di tonga-tonga ni huriamon. Saya jari hami totong ale Tuhan asa anggiat lambui hami lamtang hami laho mamulahoni pasu-pasu ale Tuhan aka ruas ni huriam na tongon di bagasan aka parsahiton baik na adong di bagas na beganu marsada-sada di rumah sakit dohot di wisma atlet alani COVID-10 sia doho alani aka sahid na asing posrohanami di ho Tuhan lehonommu hamalumon lehonommu gugu dohot habengeton ni roha asa totong marhaposan di ho ale Tuhan akar ruas ni huriami mengadupi akar ragam ni hamaolon dan yadopan nasida pasu-pasu ale Tuhan saluhu ruas ni huriam na met remaja pemuda ama ina lansia totong ma ho na manggonggomi na mangaleho totong hiras ni roha di partudion nasida ale Tuhan asa totong ruas mi bagasan las ni roha mamuji-muji guarmu nabadiai ale Tuhan de batama nami molo adong akka hamaolon na niadopan ni akka ruas ni huriam baik alani akka parkarijuan baik alani ekonomi di tonga-tonga ni rumah tangga asiro hama ale Tuhan sari honommu saluhut ruas ni huriami lehonommu ale Tuhan narikot diapka ngulu-ngulu nasida asa totong tutu ale Tuhan disaluhut pabahenan na pinasahatmu di ngulu ni ruas ni huriami tau ma ruas ni huriam memuji guarmu nabadiai alea memperdengan basa tuhodo pasaton nami saluhutna aka pasorion namasa di tonga-tonga ni ngulu nami dohot bangso nami situasi COVID naso harus saido pi ale Tuhan posrohanami ale Tuhan saya totong ma paingotommu hami di ngulu namion asa tetap kami menjaga protokol kesehatan memakai masker manusi tangan nami doho akana asing asa malua kami tutu ale Tuhan sian COVID-10 sia jala akanau majalo vaksin sian pamaretta sai lam tabba matutu ale Tuhan imunitas ni tubuh
ni akar was ni huriami asabui tutum lau-laun diaka ulaun nasida sikan upari ale yamang perdengkan basa bagasa tikyo pele Tuhan muladong akadu sado haurangan nami maradopoko di pata para siroha doho sai sesamai asa tamahami gabe akka yanakom mauliate ma diho amin. Marede hita sian bukede 574 laos tapasaha ma peliat datu jolo bantuan tu bencana Nusa Tenggara Timur.
dopan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringgan, doho nasa ulibasa na mauli utus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo ditong-atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti turdim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo. Saya Roma harajau, saya sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hamuluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangunjunan balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di depakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon damena tutut dim. Sian hami namar hobas di ibadah pukul 10 daun. Selamat hari Minggu, mari kita salutna horas mari kita.